Sisi iswa baba emetha Nkosi Nkosisi izwa baba Nkosi Nkosisi izwa baba imitha nazo yethu Nkosisi izwa baba Iswa imitha nazo yethu Nkosi Nkosisi izwa baba izwa nazo yethu Nkosi Nkosisi. Siyabulisa egroupini in the name of Jesus Christ. We welcome you kule service yangolwesine nabaqala ungena, for those who are joining us for the first time nomthandazo, we also welcome you in the name of Jesus. We bless even no olwethu okulandile olwethu. May the Lord bless you. You have won a soul for the kingdom of God. Amen. Siyambonga umoya engcwele kakhulu in the name of Jesus Christ. Just for 1 minute nje ngifuna ke sike senze umthandazo, umoya engcwele asincede namhlanje. Baba wethu olungileyo, baba wethu onamandla, uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba nento zonke, we pray Lord ebusuku yiba nathi, ukonze nathi moya engcwele, kuvakala ubukhona bakho kule service yanamhlanje in the mighty name of Jesus Christ. Siyathandaza Thixo wethu odume ngokulunga, wena onothando olungapheliyo, uthando lwakho lunamandla. Egameni lenkosi uJesu waseNazaretha, we silence imimoya, we silence all other voice. Egameni likaJesu waseNazaretha ithula ithi cwaka, ayikwazi ufunctiona, ayikwazi uplana, ngoba umoya engcwele sekhona ukhonza nathi egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyathandaza nali bandla lakho lisentabeni. We are on the mountain, Lord. We are seeking your face. We want you, Lord. Ayikho enye into esifuna kodwa sifuna wena kule ntaba. Sinjengebandla lakwa-Israel, Nkosi owathi kulo, purify yourselves ngoba kunento enkulu endizoyenza. Baba wethu onamandla, we are on day 1 on our fast
fasting, as we are seeking your face, oh God, we pray ukuthi uziveze, reveal yourself nkulunkulu onamandla in all areas of our lives. Moya Ngcwele sifuna ubona wena in our finances, sicela ubona umoya Ngcwele vela ngokomsebenzi. Moya Ngcwele phendula uve imithandazo yethu ngegama lika Yesu waseNazaretha. In our health, abagulayo baba siyathandaza uyabaphilisa egameni lika Jesu. Sisentabeni sihleli nawe baba wethu onamandla, fellowship anathi Moya Ngcwele, sive ipresence yakho egameni lika Jesu waseNazaretha. Vula iminyango ekwathi asoze ivuleke, iminyango yakudala, oh you spiritual gates niyavuleka, iminyango yavala uSathane nabathakathi babetha phansi bathi it's impossible ukuthi le minyango nalama gates angavuleka, kodwa namhlanje kule ntaba esikuyo baba kuyaqhaqheka, kuyavuleka. Baba wethu onamandla, we trust you for miracles. Thixo wethu onamandla, akekho umuntu oza kuwe ezofuna wena honest angabuyi nempendulo. Moya Ngcwele, moya onamandla, this is your church, this is your people baba, siza sinokholo, akekho omnye uNkulunkulu esiwilling umthobela, esiwilling umseva ngaphandle kwakho. Reveal yourself, oh God, in the name of Jesus. Wavela kuMoses wakhuluma naye egameni lika Jesu, abona imimangaliso owayenze Egypt noFaro, wayivuma induku, wathi akekho uNkulunkulu onjengalo. Baba sikubonile uhamba noJoshua eCanaan, wadestroy amazwe through Joshua your servant ayezama uvukelana nathi. Sithembe wena ebusuku ukuthi will break every altar, every spirit, every limitation, whatever ezama uvukelana nathi, noba ngumthakathi, noba nguSathane, noba ngamadimoni, noba ngabantu. Moya Ngcwele, we pray ukuthi phakama ukhwelede. You are a jealous God baba wethu onamandla. Oh Holy Spirit, siyathandaza baba ebusuku, uNkulunkulu wethu onamandla, sigcobe ngepresence yakho in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you Holy Spirit, thank you Jesus, thank you Father, in Jesus name. Moya Ngcwele siyabonga. Ngumhlobo wami uJesu, phiyo njengayena, abaningi ohlubuka angisoze ongithanda njalo njalo khona la nakho. Hallelujah. Greetings molweni, sawunibona dumelanga. I hope nonke niyaphila ekhaya kuloo ndawo sibukele ukuyo egameni lenkosi uJesu. Usivungu nakulo nyaka usayithandazela wena indumiso. The Lord is going to answer my prayer. Umuntu ozofakaza ezoba nguza athi lo mfundisi ndiyamazi wayestrugglisha emculweni, but now he's doing so well. uNkulunkulu uyasebenza. Hayibo, hallelujah. We are on fasting, sisentabeni. We are on the mountain, we are seeking the face of God, and we believe ukuthi uNkulunkulu uzozovela. We believe ukuthi uMoya Ngcwele uzoziveza in the name of Jesus.
Hayi uyazama, hayi ndiyazama mna, hayi. Mna kwakunzima. Kwawuthi xa kuculwa kuyiwa ngase-left mna ndibe ndiya ngase-right, xa kuyiwe left mna ndibe ndiya ngase-south, xa kuyiwa ngase-north mna ndibe ndibheka ngase-east. At least ndiyazama. Yazi igift oyithandayo, I don't know why uvele ungayinikwa, because mna ndiyawuthanda umculo kakhulu, ndiyayithanda i-worship, but eish akukahlangani wena, akukahlangani, kusezohlangana. Hayi yena ke uyasizwa kakhulu, uNkulunkulu umnceda kakhulu ke uMamza. Yena hayi u-gifted kwelo cala, gifted kakhulu. Sibulise nabalate, ndicela sishare live wena ongekamshare live. I'm watching at Gauteng. Sikuloo ndaba. Ndicela ongekamshare live amshare. uNkulunkulu akuncede. Lo sisi sina 5 years sitshadile. 5 years sitshadile. Ndiyamblame mna ngiyakwazi ucula ngohlobo efama ndicula ngalo. I-blame mna ndiyisa kuye, andiyibeki nakuNkulunkulu. Bekufama laa gift ephaa kuye sendinayo. Please share live. Keep sharing. Invite as many people as you can. Always to invite umntu. Wena u-invite bani? Tomorrow it's Fridays, invite abanye abantu. Even nangoku invite, share link, share nabanye, share ezigroupini, share on Facebook, ureposte. uNkulunkulu nje yenza kangohlobo akulida ngakhona, in the name of Jesus. Ndifundise kakhulu about i-prayer. Ndifundise kakhulu about i-prayer. Monday, Tuesday and Wednesday ndifundise kakhulu about prayer. There's a lot endikuvelele about prayer. Ndicela ubuza question kuwe. Do you have any question about prayer? Ikhona into ongayi-understand about prayer? I think ndizamile uvelela a lot about prayers as from Monday. Is there anything you don't understand yet about prayer? Nikhumbule mna I'm the teacher, ngumtishala, so ndiyayithanda iklasi epasayo. Before ndingene kwenye itopic ndifuna ukwenza sure ukuthi siyayimasterisha le esisuka kuyo. Is there anything you don't understand about prayer? Go and load that data and come back. Mawubuyi ungabuyi wedwa, buye nabanye. Okay, which means uNkulunkulu usincedile ke. There are no questions. Siyambonga uNkulunkulu in the name of Jesus. Fully understand about prayer. Ngixolise mina. Do hours count as you pray? Yes. Sube utheni xa ungenamazwi emthandazweni, which means oyifunda iBhayibhile. You must improve ekufundeni iBhayibhile. Mawuthandaza phakathi ku-wrong, no, it's a silent prayer. Okay, do i-hours, man, xa ndiphendule la question, ingaba ziyacount i-hours xa uthandaza? Yes and no. Mawuthandaza for many hours ubuild stamina kwi-prayer, utraina your spiritual man ukuthi abe strong spiritual. It's very important ukuthi ukhule ukwazi ukuthandaza for hours, and loo nto uzoyenziswa ngumoya oyingcwele. The more you study the word, ungena ama-fasting, uthandaza futhi intentional kwi-prayer, believe me, you will pray 2 hours, 3 hours, 4 hours, 5 hours and even 10 hours. So mawenza loo nto leyo, you'll become more spiritual and will be closer kuNkulunkulu. Imithandazo ke iyashiyana. Ukhona umthandazo ongadingi hours when you pray. You don't need prayers. You don't need hours kweminye imithandazo, like prayer of faith, or prayer request,
or zikhona ii-prayers mani ubona wafuneka nje ube specific, ungade uthi go deep kuze ube specific and honest, umamele then uthathe impendulo ubheke phambili. But ii-hours zitrain ispirit sakho, especially kwi-prayer of seeking God iyasebenza kakhulu phaa ii-hours, nakwi-prayer of i-prayer of concentration lesikuyo iyasebenza kakhulu, iphinde nakwi-prayer of what do you call, prayer of intercession, yes, iyasebenza kakhulu phaa ii-hours, nakwi-prayer of repentance and sin confession. Ke ndafakaza mos nsithi which year was that? It was 2017 ekuqaleni konyaka apho nathandaza from 5 o'clock in the morning until ngo-7 late non-stop, apho nandizenza umthandazo kwiziklina lo sikuwo umthandazo. Uyava singaphezu hours from 5 a.m. until 7 walate non-stop, uyaybo. And lo mthandazo wanceda kakhulu, na-benefit a lot lo prayer until nanamhlanje ndancedwa kulo mthandazo, so iyasebenza. Uthe enye question phaa, yenziwa yini laa nto uthi uthandaza ufumaniseke baphela amagama emthandazweni? Kukungayifundi iBhayibhile. If uyifunda iBhayibhile umthandazo awubi nawo, you don't know what to say in prayer. And as a result, boyiqaphela, the more you invest time in ekufundeni iBhayibhile kwi-scriptures, it becomes easy to pray. Becomes easy to pray because boy notice once uyifunda iBhayibhile uenjoy uve nala taste, uyive imnandi uthi moyivala kufika into ethi thandaza. Mawuthandaza vele uva umthandazo umnandi and you pray according to the will of God. Uyawuva umthandazo wakho ukuthi une-presence of God and uyawuva ukuthi u-easy and uyeva ukuthi umoya ingcwele uyandiva nje kulo mthandazo endiwuthandazayo. Ayibo, amen. Ndicima ke ndizamile iphendula lezo questions ebendizibonile phaa ezimbini. Yes, thank you Jesus. It's also important to quote ama-scriptures to remind uNkulunkulu about his promises emthandazweni. Loo nto leyo it's very important nayo, uthi uNkulunkulu utshilo ezwini lakho wathi. Uyakwazi uthandaza through scriptures. Khande yifundise ke loo nto leyo. Bendinalaa nto ethi ezinye izinto nozifundiswa nguMoya Oyingcwele. You understand? Ezinye izinto uzitishwa nguMoya Oyingcwele. Yes, you can quote scriptures kangangoko onako. Amen. Ikhona i-question bibuzwe apha izolo before sivale esithi abomfundisi xa uthi singena kwi-concentration prayer and then ke uphinde uthi and then ke siphinde uthi ke mfundisi umuntu a-ede kule fasting esikuyo. Bendiveza into ethi ke ngoku njengoba sikwi-fasting ndibe specific mos kwi-fasting yethu sathi si-fast according to Joshua, we pray according to Joshua chapter 3 verse number 5. It purifies yourselves because tomorrow I will do greater things. So abebuza question ethi you are closing. No, we are not closing, sisangena. So ithi la question yelo mzalwane, ingaba asina, what do you mean funeka sithandaze nezinye izinto? Which means awukho limited xa ukwi-fasting, ungakwazi u-edda nezakho ii-points kwizinto ofuna ukuzithandazela. But benzama uveza laa nto ethi xa uthandaza be clear and specific, umthandazo wakho ube ne-direction because i-prayer it's a conversation. Indaba kaMoya Oyingcwele sisezongena kuyo, songena kuyo ngo-August uHoly Spirit, ngoku sayibambe kweli cala le-gospel. Amen. I-fasting iqale namhlanje until Saturday ngo-12 emini. Hallelujah. Njoba sikwi-fasting, keep it as a secret. Umuntu ofuneka umazisa about i-fasting ulo muntu otshate naye. Since you are married, tell your partner ngomthandazo ukuthi before ingene i-fasting be honest kumuntu otshate naye. If uhlala nabantu bangawaste ukudla, ubaxele into yokubana ningandiphakeli, nizawuva kum xa ndifuna udla. Sebe-understanda mos waba explainela ukuthi usinsiwe, njengomuntu osinsiwe uyayingena ne-fasting. So tell them ukuthi andizudla as from tomorrow, then nizova kum ukuthi ndizawudla nini. Amen. Ngo-August ke sizothetha about the Holy Spirit, ndicinga njalo, according to my own prayer, ukuthi uMoya Oyingcwele asincede sithethe ngaye. Yeah. Ikhona into endiyikhohliweyo? I don't think so.
I don't think content ikhohlwe. No social media entertainment. Yeah, zezinye into ezidistracta kakhulu ezo xa ukwi-fasting. Abanye abantu ke bayithanda inkonzo evuthayo kakhulu, neyinothisa iWest Africans. Abazalwane base-Africans bayithanda kakhulu inkonzo evuthayo. Xa ndithi inkonzo evuthayo apho kushunyelwa kakhulu khona but i-teaching ingabikho. Xa umntu engekho senkonzweni astruglishe angakwazi uba how to deal with demons. Umoya Oyingcwele uthetha kanjani, izinto zikaNkulunkulu neento zaspiritual akakwazi uzihenglisha. Omnye angabi nayo kwa i-wisdom of the Holy Spirit, knowledge of scripture, umntu anga-understandi lutho. Wesi-Africans umntu ufumaniseke bathi heyi ndiyahlupheka, kutheni ndihlupheka, lo Thixo akekho, akaphendula uphendula abatheni. It's written in the Bible, fam uyazi answer. So that's why uJesu ke uthi go and make disciples. Ukwenziwa kwabafundi babhildwa ngescripture, ngezwi, bayatitshwa. ISouth Africa ke most abantu abayithanda eza messages hyper. Azikho wrong, good for revival as a message, good kakhulu for revival, but i-teaching kumntu osindisiweyo, umntu osinziweyo fama atitshwe, ahlaliswe phantsi, ufundiswe ama-scripture, understand iBhayibhile, understand indlela zikaNkulunkulu, understand i-kingdom, understand everything about the gospel. Ungathi uma ubuza ii-questions ube confused, ukwazi uphendula ii-questions, ukwazi nokuwina abantu xa besiza kuwe bezokubuza ii-questions, maybe bezoprove ipoint yongathi bafuna ukubona ingathi awusindiswanga, ubaphendule ngezitripture, umntu ashiyeke exakwe noba makathini. So it's very important. Ndicela ke all have vicious ways, ngabanye abantu abaziyo bakuthi nimane nibaphendule abantu ababuza ii-questions. So since ke usindisiwe, the word of God is the constitution of his kingdom. The kingdom of God is the government yasezulwini. Thina singabantu abakwi-government yasezulwini. I-government ne-government ine-department zayo and nama-principles akhona, ii-laws zakhona neendlela zakhona. So yeah, very important to be the student of this book called Bible. Ufunde, invest a lot. You understand? So yeah. Ndicela ke namhlanje siye kwincwadi kaDaniel chapter number 10. Daniel chapter number 10. Daniel chapter number 10. Baba, siyabonga izwi lakho sesizofundisa ngalo, sincede ngalo. In the name of Jesus Christ we believe ukuthi umoya Oyingcwele uzoprofeta, uzophilisa, uzofundisa, uzokhulula abantu ababotshiwe spiritual and physical ngezwi lakho in Jesus name. Let us read the book of Daniel chapter number 10. Namhlanje sithetha nge-fasting, the power of dry fasting. That is the message yanamhlanje, the power of dry fasting. The power of dry fasting. Thetha namhlanje nge-fasting. Moya Oyingcwele esincede. And kamnandi, we are on fasting. We are on day 1 fasting. Amen. If ulapha ke for the first time ulalele, uNkulunkulu uzokunceda nawe. Let us read chapter number 10. Let us start from verse number 2. Verse number 2. Verse number 2, chapter 10, the book of Daniel. When this vision came to me, I, Daniel, had been in mourning for 3 whole weeks. All that time I had eaten no rich food, no meat, wine crossed my lips. I used no fragrant lotion until those 3 weeks had passed. Daniel chapter number 10. Oh, believe that.
above other gods. We lay our crowns and worship. Verse number 2. In those days, I, Daniel, was mourning 3 full weeks. I ate no pleasant bread, neither came flesh nor water in my mouth, neither did I anoint myself at all, till 3 whole weeks were finished. Let us read verse number 12 now. Verse number 12, same book and the same chapter. Then he said, don't be afraid, Daniel. Since the first day you began to pray for understanding and to humble yourself before your God, your request has been heard in heaven. I have come in answer to your prayer. Verse number 13. But for 21 days, the spirit prince of the kingdom of Persia blocked my way. Then Michael, one of the archangels, came to help me, and I left him there with the spirit prince of the kingdom of Persia. Ndicela ke sifunde naku Ephesians chapter number 2. Ephesians chapter number 2. Ephesians chapter number 2. We'll start to read in the book, verse number 2. Ephesians chapter 2, verse number 2. You used to live in sin, just like the rest of the world, obeying the devil, the commander of the powers in the unseen world. He is the spirit at work in the heart of those who refuse to obey God. Okay, ndifuna uthetha namhlanje about the power of dry fasting. Since we are on day 1 in our fasting, I want to encourage you about fasting, the benefits the fasting namandla. Why? Because fasting is very powerful. Let me tell you something about fasting. There are many people who are teaching about fasting on social media, on Facebook, on TikTok, even in different churches. There are many people who speak or who preach and even teach about fasting. Nansi into efuneka uyi-understande ngoqaphelani sivungu. I only do one fasting, and that fasting is dry fasting. Xa uya eBhayibhileni from Genesis to Revelation, angeke uyifumane ifasting ekuthiwa yi-dry fasting. Ayikho eBhayibhileni into ekuthiwa yi-dry fasting. Ayikho eBhayibhileni into ekuthiwa yi-Daniel fasting. Ayikho eBhayibhileni into ekuthiwa yi-water or wet fasting. Ayikho into ekuthiwa yi-red or yellow fasting. There are many kinds of fasting abantu abafundisa ngazo eBhayibhileni. Kodwa mna ndenza le ethi xa ibizwa zimentionwa le kuthiwa yi-dry fasting. I-dry fasting awuseli manzi, awudli, awuseli juice, awuzidli fruit, lutho. You just pray, you eat the word of God, because the word of God is the bread of life. You feed your spirit ngezwi nangokuthandaza. So mna ke ngoku xa ndithi ke ngoku ndisithi ke ngoku abantu abaninzi, the reason kuvele amagama ekuthiwa ngo-Daniel fasting or dry fasting or wet fasting is because abantu bafuna ukohlukanisa i-fasting nge-fasting ukuze zivele zininzi. Kodwa eBhayibhileni uvele uve kuthiwa ubani wangena i-fasting. uDaniel wangena i-fasting, uMoses wafasta 40 days and 40 nights, uJesu wangena i-fasting, njalo njalo. So usukela ke mna ndaqala ukusindiswa andikaze ndayenza enye i-fasting ngaphandle kwale fasting nam endifundisa yona. Wonke umuntu okhonza nam, I do not compromise, ndimfundisa le fasting endiyenzayo. Zange yandibulala, zange yabulala mntu. Ndizenzile oma 3 days fasting, ndabenza oma 5 days fasting, ndamenza oma 7 days fasting, ndabenza oma 8 days fasting, without ukudla, without ukusela amanzi, noba ndiziva ndinxaniwe.
xa ndinxaniwe, the word of God is water. When I'm hungry, the word of God is water. Ndidla ngothi ke mna ke abantu andifane ndibangenise kwi-fasting unless I will teach them about fasting, because fasting is very dangerous if awuyenzi ngendlela right. You understand? Very dangerous ukwenza fasting if awuyenzi ngendlela right. So mna zonke ezinye fasting andizazi. Kwa eligama lithi fasting, dry fasting, ndilisebenzisa ukuze ku-understandwe le mna endiyenzayo fasting, ukuthi mna ndenza lingu-dry. You understand ane? So ke ngoku ndifuna uthetha ke nge-fasting, amandla wayo, the power of dry fasting and the benefits zayo, especially if uyenza right. Believe me, there will be results if uyenza right. If you are honest to yourself, you are honest before God, uyenze right, honest, truthful kule fasting, you will get results. Whenever nsenza fasting, I always get results. Okay, masingene kuyo ke indaba ye-fasting. Bendifuna uexplaina laa nto ethi xa undiva ndithetha nge-fasting noba kuphi, funeka wazi uba ndithetha nge-fasting eyi-1, i-dry. And soze undive ndisithi senza iDaniel, senza i-Esther fasting, senza intontoni. Ngeke ufane undive ndisitsho ndithi ibandla malingene i-fasting. I-fasting andiyibizi ngomntu owayenza eBhayibhileni. Bekufamba sinayo ne-Moses fasting, sibe nayo ne-Nehemiah fasting, sibe nayo ne-Ezra fasting, because bonke abantu abalayo bayenza fasting. Sibe nayo ne-Paul fasting, sibe nayo ne-Jesus fasting. You understand? Kuba sinayo i-Daniel fasting, kuba sinayo i-Esther fasting. Mna I speak about fasting without uthetha ngenye into. Wonke umuntu okhonza nami ngeke undifike ndithi sokwenza i-Esther fasting tomorrow, okanye sokwenza i-Daniel fasting, okanye Moses fasting. Ndive ndithi we are doing 3 days fasting tomorrow as the church. You understand? Or we are doing 7 days fasting tomorrow as the church. Sizoyenza kanje i-fasting yethu. Amen. I-fasting ke ndifuna ke sisi understand indlela mne ndifundisa. There are many people abafundisa nge-fasting, but abakhonza under my leadership endine-responsibility ngabo benza le endiyenzayo. Noba umuntu angayidoja ayenze ecaleni, uyenzela yena, andingeni ndawo. Kodwa mna xa ndime pulpit, I will teach this one, le nam endiyenzayo, ndingabi ngumfarazi. Amen. Masithethe ke ngendaba ye-fasting. Number 1, mawenza i-fasting awenzeli uNkulunkulu i-favor. Mawenza i-fasting awuyenzeli uNkulunkulu i-favor, uzenzela wena, because i-fasting idiscipline wena. Fasting will help you. You are the one who's going to benefit kwi-fasting. Xa wenza i-fasting, uNkulunkulu afunekanga umblackmail okanye umskeme. Ungene i-fasting ngeenjongo zokumskema, uthi Thixo ndingene i-fasting kodwa into ethile awunikanga. Uma wenza njalo sukuyingena i-fasting already, so ingene nge-attitude erongo. I-fasting is part of worship. Xa wenza i-fasting, you are worshiping God through i-fasting, and it will help you ukuze spiritual kuvuleke iminyango emininzi evalekile, nee-channel ezingakwenzi yokwazi yofikela kuNkulunkulu. And fasting ibreaka izinto ezininzi. Umprofeti uIsaiah chapter number 58 uexplaina kakuhle. It's breaking ama-chain. There's a lot ebreakwa yi-fasting, especially i-dry fasting. Believe me, I will never ever, as long as ndisasinsiwe ndohlukane ne-dry fasting mna personal, because andifuna uba ngumfundisi ojolayo, because noba ndingumfundisi ndingumzalwane. If andizili ngendlela eright, zininzi ichances zoba ndibe neenkanuko, ndingenwe ziinkanuko, ndijole alapha ebandleni intombi ndizijonge ngamehlo angekho right, futhi ndibe nobutsotsi fumanise kuba umoya wam awukho disciplined yi-fasting, because i-fasting ibenefita iqoba inyama, idestroy iflesh neenkanuko
i-flesh desires zibulawa yipower ye-fasting. So xa uthi uyafasta fama ungadli lutho, ukuthandaza, utry uNkulunkulu, ufune ubuso bakhe, ungadli lutho, and go deep emthandazweni. And xa ukwi-fasting, spend time in prayer. Number 2, spend time in scriptures. Don't sleep a lot when you are on fasting. Do not sleep a lot. Kunomama endake ndafumana i-testimony yakhe ekuthiwa nguCatherine Kumar apha ku-YouTube. Uthi la mama kwi-testimony yakhe wayelala only 2 hours. Isikhathi esininzi wayesebenzisa kwi-fellowship nomoya ingcwele, esinye ixesha aphinda alisebenzise to organize imvuselelo njalo njalo. I was so challenged xa ndivala testimony uba lo mama ulala just for 2 hours. Is it even possible? Then kwafika umoya wathetha kwam wathi yes, it's possible. Wafumanisa uba ndingumntu owayekade ethandaza ekuseni. Xa nenza i-fasting ndithandaza ekuseni, thandaze ngo-12 ndiyothandaza late, thandaza ekuseni, thandaze ngo-12 ndiyothandaza late. Wathi umoya ingcwele, can I teach you ukwenza i-fasting ezokunikeza ii-results? Uyafasta, wenza i-dry fasting right. Emvengo ndayingena le fasting, it was 5 days. Lo 5 days wathi umoya ingcwele, entabeni funa uyothandazela entabeni. Xa uyothandazela khona entabeni, make sure ukuthi by 6 o'clock, 6 a.m. ungabikho late nange-1 minute nange-seconds. Makuthi kusithi 6 o'clock already bese usentabeni sewuqala ukuthandaza. Ndayenza loo nto leyo, lo 5 days fasting. I'm gonna tell you something. Lo 5 days fasting endayenza, uday 1 ndathandaza from ekuseni ngo-6 until kwi-11. Ngeli xesha ndenza laa mthandazo, umoya ingcwele undilidishele ukuthi mandenze umthandazo we-purification, which means ukuziklina, because ndiya in the presence of God. uNkulunkulu uyithanda kakhulu i-holiness ne-righteousness. Iyamdonsa uNkulunkulu i-holiness. Uyamthanda umuntu ohleli ebungcweleni kwi-holiness uThixo. And umuntu bayifriend kaNkulunkulu kakhulu xa uhleli true holiness, not fake holiness, the real holiness efundiswe eBhayibhelini. So ndayenza umthandazo we-purification wokuziklina. Ndithi Baba, nezinto endizicinga ngengqondo, nezinto endizibona ngamehlo, nezinto endiziva ngendlebe, nezinto endizibambe ngehla, ndathi Nkulunkulu, please clean me. Mhlambe ngegazi likaJesu. Khawucalculate zii-hours ngaphi from 6 a.m. until 11 a.m. usenza umthandazo ukuzihlambulula before God. Awuceli lutho, awutsho noba ndifuna yena, but uyaziklina before him. Uthi Baba, ndixolele, amehlo am ndijonga intombazana ndayikhanuka enhlizweni yam, nentombazana endiyicabanga before ndilala. Ndithi ndichaza zonke izinto being led by the Holy Spirit, ndazikhulula, ndaziklina. Ngo-11 o'clock zange ndiplan ukuthi by 11 o'clock nzoma ukuthandaza. No, by 11 o'clock ndava ukuthi ndigqibile ukuthandaza. Xa ndigqiba uthandaza, wathi umoya ingcwele, read scriptures. Wabe sesithi go and read Psalms 51, the prayer of Moses, apho wayethandaza erepenta khona. Ndayifunda i-prayer of Moses, ndimeditata ii-scriptures. Xa ndigqiba ufunda ngo-1 o'clock waphinda wathi umoya ingcwele, pray again. But xa ndithandaza ke ngoku still uthi phinde uzipurify. Hey, ndikwi-fasting ndaphinde ndayenza i-purification, lo mthandazo esikuwo lo. Ndazipurifya, ndathandaza ndikulo mthandazo, ndazipurifya. I'm not sure for how many hours, I don't remember, but ndathi xa ndigqiba ndaphinde ndahlala. Wathi umoya ingcwele, hlala phantsi ndifuna uthetha nawe. Akafuni uba ndihlabelele, akafuni uba ndithandaze, akafuni uba ndifunde iBhayibhile. That's why bendifundisa kakhulu ngendaba yokumamela xa uthandaza. Even so kwi-fasting it's very important to listen. So ndamamela, umoya ingcwele wathetha nam and correct kwizinto zonke endingenzi right kuzo. Wandicorrecta kakuhle, wandifundisa ukuthi njengomzalwane, how do I conduct myself in private, even in public, fanambe njani as a living sacrifice. So one corrector, one advisor wathetha into ezininzi umoya oyingcwele.
xa egqiba umoya oyingcwele waphinda wathi funda iBhayibhile, naphinda afunda iBhayibhile. Xa ndigqiba ufunda iBhayibhile kwakuthiwe ngo-6 ekuseni funeka bethe ndisendaweni yam yokuthandaza entabeni. Ngo-9 p.m. ebusuku funeka bekanti ndiyaphuma entabeni, ndingasuki before 9, ndingafika entabeni before 6 o'clock. The Holy Spirit was disciplining me. He was training me ukuze nam ndizoba ngumuntu o-spiritually strong and fit, because wayezazi ukuthi uzonisebenzisa umoya oyingcwele. Unjalo kumoya oyingcwele xa ummamele uza kudisiplina, akutreyine, akwenza, akumolde. NjengoJeremiah kuthiwa hamba ya endlini yombumbi, go to the potter's house. Mawufika khona uzofika umbumbi, the potter ephethe udongwe, uthi uNkulunkulu ingaske ndinganjalo kuni njengebandla. So when you allow God, you don't umbuza 1,000 questions, awuxabani nayo, umkowutela intshumayelo zabantu, uyavuma wehle. So that ndifuna kule ndawo ethi ke ngoku i-fasting, it's part of worship. Xa ukwi-fasting you are worshiping God ngomzimba wakho, and ngeke uyenze fasting without faith. You need faith ukwenza fasting. Ngeke ukwazi uyenze faith without, ngeke ukwazi uyenze fasting without compromising. Compromise zonke izinto ozithandayo. Kwalento kuthiwa kukusindiswa uncama into ozithandayo. Umjolo umnandi kodwa uhamba ungabikho mnandi, kodwa xa usindiswa kuthiwa uncame. Kunezinto ozithandayo funeka uzincame. Even nakwi-fasting, xa wenza i-fasting kufuneka uncame, uyancanywa xa ufuna into zikaNkulunkulu. Sacrifice, ncame konke ngenxa yokufuna yena. Uncame nesikhathi sakho, sacrifice ixesha lakho ngenxa ufuna uNkulunkulu. Let me tell you something. Ndathi xa ndiphuma nge-past 9 entabeni ndibuyele endlini, ndathi xa ndifika endlini ndafike ndafunda iBhayibhile. Xa ndigqiba ufunda iBhayibhile mandizothandaza ngo-11 ebusuku. Xa ndiqala uba ndizothandaza ndathi ndisathi Baba, egameni lenkosi uYesu ndiza kuwe, ndiyathandaza. I-presence kaNkulunkulu yehla, wavakala uNkulunkulu too much. Sekuday 1 kwi-fasting. Yintoni edonsa uNkulunkulu kwi-first day yam ye-fasting? Utsalwa ngoba ndenze inkonzo ye-purification, ukuziklina. Khange ndicele emsebenzi, khange ndicele mali, khange ndicele anointing, khange ndicele gift, khange ndicele usetyenziswa, khange ndicomplaine, khandilwe needemons neento ezininzi. I said Lord, ndiza kuwe ndingiqaphelani sivunku, andenzi kakuhle. Ingqondo yam ayikho clean, imemory yengqondo isagcina into ze-past. Kusenento endisazikhumbula. Purify me, Holy Spirit, make me clean, moya oyingcwele. And ngela xesha ayikho enye ivoice endandifuna ukuyiva, andandingamameli izintshumayelo. I did not want to listen to any preacher, no matter upowerful kangakanani lo mshumayeli, no matter uvuswe nguThixo uyasetyenziswa. I said I do not want to listen to any voice. The only voice emayithethe nami, it is the voice of the Holy Spirit. Apho makufika umoya oyingcwele endongamele umoya oyingcwele, it was not me who was praying, and ndandingasathandazi nge-English nangeXhosa. I prayed in tongues. Ndagqibela uthandaza ngelanguage yam xa ndisithi Baba, egameni likaJesu ndiza kuwe. Ndagqibela ngoko kutsho already kwabe sekusehla inyembezi, because the presence of God was too much kwindlu endandikuyo. Ayindathandaza in tongues, ndihleli phezu kwebhedi esiba ndihleli kanje, ndithandaza ndikhala ndingakwazi ukuzicontrol. Umoya oyingcwele ndisekwi-day 1 kwi-fasting, ndisalindwe yi-4 days. So i-fasting yiya kuThixo nge-right attitude. When you go to God and seek his face with prayer and fasting, go to him nge-attitude right, approach nge-attitude right. Le ndawo esifunda kuyo kuDaniel uverse number 12, uverse number 12 uthi pha uDaniel uthi pha ingelosi ethunywe kuDaniel on the very first day. Oh Jesus. Kuthiwa Daniel, since the first day you began to pray for understanding and to humble yourself before God, underline that.
uDaniel wazithoba before uNkulunkulu kwaku-day 1. Look at, study i-attitude yakhe towards God, indlela approacha ngayo uNkulunkulu, approacha nge-attitude right. Akathi hayi Thixo utheni uthema uyamblackmaila. That's why ndithi don't scam God nge-fasting. Don't sumscam, siscam lento okuzama umjiji ngalo uNkulunkulu nge-fasting. Yi-part of worship ukuzila ukudla. On the first day, humble yourself before God. Your request has been heard in heaven. I have come in answer to your prayer. On the very first day, ethandaza ezithoba before uNkulunkulu uDaniel. Impendulo yaphuma ezulwini ngo-day 1. Eku-21 days, kodwa yaphuma ku-day 1. But i-environment akuyo ePersia, eBabylon, ithi iBhayibhile xa ithetha, the principality demons that are in charge of the territory did not allow the angel eyayisuka phezulu ezulwini ukuba izofikisa impendulo kuDaniel. So uDaniel had to continue kwi-fasting yakhe ethandaza. Ngamanye amagama, uverse number 12 famba wenzeka kwi-early hours kwi-first day yomthandazo wakhe, because waye-intentional, serious nge-fasting, engacomplain, engajiji uNkulunkulu ingalo, serious uDaniel. And mawufunda pha uDaniel uyothandazela i-understanding we-vision ayinikeziwe. Kubani ongangeni 21 days fasting for uba anikeze clarity nge-vision? Ngazi ukuthi uyenzanda i-fast 21 days futhi uNkulunkulu gave me a vision. What do you mean ngale vision? I'm gonna do it 21 days fasting. Azanda yenze okonasindisa. I'm not gonna lie. So kawubona umuntu okwazi ukuda akaye ngofuna zonke into esiqhela uzifastela, but uyofuna i-understanding about i-vision. So into yokuqala efuneka uyifixe njengomzalwane xa wenza i-fasting, your attitude towards God. God is not your friend, and uNkulunkulu akasiyontanga yakho. uNkulunkulu akayontanga yam, akayontanga yakho. Asilingani thina naye. Ndicela unifundele ngeSixhosa. Ndiyacela ufunda ngeSixhosa uIsaiah chapter number 58. Yo bazalwane, i-dry fasting is very powerful. Man bengichaza i-benefits e-fasting. Okokuqala, i-dry fasting i-break ama-chain. All chains of the enemies breakwa yi-power ye-dry fasting. I-dry fasting abanye benza bavomite kuphuma inyongo, because i-fasting ayifuni into emdaka emzimbeni wakho. Noba intoni esemzimbeni wakho engekho right, i-fasting iyayisearcha, ithi yakuyifumana iyikhuphe. That's why abanye besiva i-pain on their bones is because i-fasting iyacleana. Iyacleana i-fasting, icleana yonke into elapha emzimbeni wakho. Inayo nepower yokuphilisa izifo ezisemzimbeni womuntu i-dry fasting. That's why bensithi umuntu o-pregnant angayenzi, especially kwinyanga zokuqala i-fasting. Ungazibona sowusenzeka into yapha kuthiwa umama othile uphunyelwe sisisu, because iyacleana. Believe me, I know iyacleana fasting. Umoya wokukhanuka nomoya wokujola yawudestroya, zifetu inkanuko zokujola. Amehlo akho acleanwa yi-fasting ukuthi noba ujonga intombazane ungabi nawo umdla wokujola nawo, but uyibonele ingaske ngasindiswa. Iyakucleana, iyacleana i-dry fasting. Ikucleana ingqondo, memory yakho inento ezininzi. Kunabantu owawujola nabo, abanye ulala nabo, unezo memory on your mind.
ingqondo ayikazikhohlwa ezo zinto, namagama abantu awujola nabo, neememory. Nihamba nibheke eDubai, nihamba niye eMozambique, nezindaweni ezithile, niye ko-Cape Town, nidle ama-ice cream, wasindiswa nohlukana. Ezo memory sekhona engqondweni, azikasuki ezo memory. Omnye wawulala naye idimoni lokujola lisamane lizokukhumbuza nasemaphupheni. You understand? Into ezinjalo. Kodwa ipower ye-dry fasting ifika izoyincothule ezaa memory, uyive ukuthi zonke i-connection ezisemzimbeni wakho ziyabreakeka, uyiluze tu i-appetite yokujola, ungabi nawo nomdla nokucabanga engqondweni yakho. Abantu bade bakhohlwa ukuthi yebazalwane, uyayazi ukuthi uyakwazi ukusindiswa ude ube ngathi isono ude usilibale completely, ude usilibale tu isono, ezinye izinto ude uzothuka uba hayi man, kusekho umuntu osaphaphela umjolo. Ndake nashumayela kwenye indawo nisithi umjolo yinto e-out of fashion. Usekho umuntu oserious ngento zokujola. Ewe noba usindiswanga mate, are you serious ngento zokujola? Hey, kwafumaniseka uba utsho ukuthi uNkulunkulu wandinceda ndaba delivered kakhulu to a point where ukuthi ndicinga fama yinto ezinye izono abantu abasenamdla kuzo ngenxa ye-deliverance yenziwa yi-fasting. So i-fasting yayenza i-deliverance, i-break ama-chain obotshwe izinto ze-family, i-curse, ibetha i-curse ye-poverty into pieces. I-breaker all kinds of curses. Indaba ye-dry fasting isearcha every area in your life. Uthi wawunephuza face ikukline, ibihamba negazi likaJesu, mehla kayikade ebomvu because wawukade ubhema intsango, wawukade usebenzisa i-drugs, usela utshwala njengabo, ibranti uzisela, but amehlo akho aklinwe ipower ye-fasting. Iqala ngawe i-fasting before iqale ngento zakho. Iqala idile nawe, uyibomba iyakuklina, iyakusebenza. That's why umuntu xa esaqala usindiswe ngena i-fasting uzambona ebulaleka, ucomplain okho. Omnye noba uhlele ebhedini, uhlele phansi bengathi uyemke emhlabeni. Hayi ngoba uyemke emhlabeni, but uyaklinwa, kwenzeka i-deliverance. Noba ungenawo amadimoni, but kunezinto ekufuneka ube delivered kuzo, because i-fasting ibiza umlilo. I-fasting izinga umlilo, ibreake yonke into engaphakathi emzimbeni wakho. Hey, iyaklina. Ube yinothisa xa ungena i-fasting zihamba iintsuku uba sensitive ngendlela esisimanga. Uzozibona ungena efowunini yakho, uclean ifowuni, udelete igqomu, udelete umaskandi, udelete i-R&B, udelete iifoto ezithile, uqhutywa le nto engaphakathi, because the more zihamba iintsuku kwi-fasting is the more sondela kuNkulunkulu. The more sondela kuNkulunkulu kwenzeka i-purification, you become clean. The more uba clean, iinto zikaSathane uyuzicaphukela. Isono ukade uzenza uba neentloni ngazo. Umoya Oyingcwele wakwandikhumbuza ngezono endandizenza ndingekasindiswa. Ndandihleli naye sikwinkonzo ye-fellowship noMoya Oyingcwele, while ndibhizi in fellowship naye ndikhumbula izinto, and ndihleli nje kumnandi, wasike wandikhumbuza into endandizenza. Ndadontsa iingubo ndihleli noMoya Oyingcwele, ndazogquma, ndaneentloni. Ndithi kanti isono siyibika nje before uNkulunkulu. So iyayenza ke purification, breaker everything, curse, izigulo ezihamba kwi-bloodline in your family, kuthiwa isisigulo sale family. Xa ifika ukule nkonzo ifika ibreak ezinto. Xa kuthiwa uJesu uyazibreak ii-curses, zikhona i-action efuneka ukuthi uzithande, othi uzithathe ezingoprayer no-fasting. Ziqhawula everything, uzive ziyaqhawuka, uSathane abe nomsindo, abe ne-headache, angalala ubusuku bonke uSathane, because uyakubona uba you are free, uyakhululeka. Wesxa kuhamba iintsuku bangajonga, hayi ndiyaphela, uyaqhaqheka, kophuka izikheyi, kophuka into ezinamandla, zii-benefits ze-fasting ezo. Yenze with the right attitude for your own benefit. You are the one who will benefit. Into endayifunda ndayi-understand about i-fasting into yokubana i-fasting iqala incede wena before kuzi-blessings, imali, umsebenzi, into ezithile, zonke izinto ozifunayo. Kodwa according to his principles of his kingdom, kuthiwa first seek the kingdom and walk in righteousness, and the rest will be added unto you. Uyitsho nje i-principle ye-kingdom xa uqala ungena. So ndandinothisa loo nto ukuthi uJesu uqala adile nawe.
That's why sithi ndime emnyango, I am knocking at the door, open the door, ukuze mna ndingene ndidle nawe, nawe udle nam. Yabo makuqale kudle yena before kudle wena. Ichaza ukuthini xa ethi vula umnyango ndingene ndideke itafile ndidle nawe wena ube sewusidla nam? Uchaza ukuthi he will deal with you, he will deal with your character, with your attitude, with your past. Zonke izinto ezingamenza uNkulunkulu angaveli, umoya ongcwele uqala adile nazo, because you will represent him, and he does not want to be represented by people who will shame him before his enemies. uNkulunkulu is tired ukurepresentwa ngabantu abamhlazayo. If you don't understand ukuthi kubuhlungu kanjani ukurepresentwa, if ngumama okanye ngutata okanye ngusister brother, how do you feel xa umntana akho esenza into elihlazo? Like how do you feel? Ureacta kanjani? Your own blood, owakho umntana enza into elihlazo, la mntana uphethe igama lakho, uphethe isibongo sakho, how do you feel? I-teachings zakho angazilandeli, yonke loo nto how do you feel? Uvi pain. It's the same thing uNkulunkulu atheni ayivayo. Banamahloni, thank you so much. Bangase ungazifihla noba ngubrother wakho, usister uqoma yini la yenzayo. It's the same thing uNkulunkulu etheni eyenzeka pha kuye. Ndicela ke mama wami undifundele lapha esiXhoseni, Isaiah chapter number 58. Ndiyalicela bandla likaKristu endilithandayo, ndicela ukuke ndihambe nani kakuhle ne. Mna ndizohambe ndihambe ndingabikho apha ku-TikTok ne. Sizwana ne? Yes. I-account yami ka-TikTok iyi-1 yile, zonke ezinye ziyazifake. Ndicela siyoziripota, nami ndiyaripota everyday. Qha uTikTok sanenzela into endingazazi, uthi akaboni kwanto erongo eza account yena. So ndiyacela nincedisane nami siqhubeke siziripote eza account, siziblock, siwonishe nabanye abantu. Isaiah chapter number 58. Please mama, read for me from verse number 1. Isaiah chapter number 58, Yes. verse number 1. Ithi inhloko ndaba ukuzila. Ukuzila, fasting. Verse 1. True fasting and false worship. Yes, verse 1. Undikhoyo uthi, Yes. danduluka ubhomboloze ungathandabuzi. Ayi. Khwaza umemeze njengexilongo. Thetha uzikhombe izikreko zabantu bam. NguIsaiah lo uthunywa nguNkulunkulu ukuthi makathethe nebandla labasindiswayo. Ndizoyifunda na nge-English, please ungacomplain. Indlu kaYakobi ibonise izono zayo. Indlu kaYakobi ibonisa izono zayo. Show them their sins. Yabona, ndifuna u-understand why. Fundi. Verse 2. Yes. Kaloku bona bafunana nami mihla le. Bona bafunana nami mihla le. They pray every day seeking my face. Ngathi bayazithanda indlela zami. As if they like my righteous ways. Sebengathi basisizwe esindithobelayo. Ngongathi ngabantu abandithobelayo. Ngathi babambelele kwizimiso zoThixo wabo. As if bazibambele principles and the laws of my kingdom. Bathi bandinika umthetho onguwo. Qhubeka ma. Ngokwabantwana balangazelela uThixo wabo. Verse 3. Yes. Ungabeva bekhalaza besithi. Ungabeva bekhalaza besithi. Sibangazila. Sibangafasta. Awusikhathaleli. Awusikhathaleli wena Thixo. Kudala sizibhuqabhuqa ngentobeko. Kunini Thixo sizithoba sithi siyafasta? Kodwa wena ngathi awusiboni. Kodwa wena ngathi awusiboni. Kanti ke yena undikhoyo uthi. Yena uNkulunkulu uthi ibandla liyacomplaina, the church is complaining kuNkulunkulu. Njengoba ibandla licomplaina kuNkulunkulu ukuthi hayi, we've been praying and doing this. Why uNkulunkulu angaphendi? Uthi Isaiah, the church is challenging me as God. Uthi go and tell them their sins. Bangabi ngathi libandla elinithobelayo, ingabi ngathi libandla elenza right. Uyabona lana ndithi ke ngoku yiya kuNkulunkulu with the right attitude. With the right attitude when you approach God. Even so when they fasting, go to him with the right attitude. uDaniel yambona pha kuthiwa wazithoba, he humbled himself before God and he prayed. And his prayer was answered on the very first day on his fasting and prayer. On the very first day, uNkulunkulu wa responda
Ngizongena kakhulu kwezazinto, qhubeka, like fix your attitude when it comes to God nento zikaNkulunkulu. Have a right attitude. I understand kuyenzeka la ntomba ndiyacomplaina in my heart. That's why ngithi be honest, but when it comes to fasting, sukwenza fasting ngokucomplaina. Mawuziva into yobana uyalwa, khawume ngongena fasting. You understand? Okay, ume and deal with yourself before uNkulunkulu. Bese usithi uNkulunkulu, tomorrow I'm going to start fasting. Ndiza uye kuye with the right attitude. Read. Kanti ke yena undikhoyo uthi, Yes. ewe ngenene ninayo imihla yokuzila. Uthi yes, you do fast. Kodwa ikwayimihla yokuzenzela unothando. Uthi when you are on fasting, you do as you pleases. What does it mean you do as you pleases? You are on fasting, but you are busy watching TV. Ubhizi ubukela uGenerations, uzalo intontoni. Kodwa uthi you are on prayer and fasting of seeking God. Uphakathi kwabantu abaninzi abangekho kulento kuyo noba ngabazalwane. Uphakathi kwabo noba ngabazalwane basindisiwe. Ewe emsebenzini we understand. When you run your business we understand. But iba nasi spare time where you will go, you will give God your attention. You will give God your attention, your time. Uthi nenza okunikuthandayo when you are on fasting. So akumelanga ukuthi wenze nje na kanjani xa ukwintoni fasting. Omnye complain, omnye ubetha abantu, omnye ushouta abantwana, omnye uyahleba, omnye uphethe indaba, omnye kutwenza nto. There's a lot of trick uSathana azenzayo xa ukwi-fasting. That's why the fasting is part of worship and it's very sensitive indaba ye-fasting. I will try to advise you kangangoko and now I will advise you, believe me, and you will get the results every time you fast. But in ngendlela right, that is my prayer. And ifune libe ngathi fasting ayina results, inazo results, prayer inazo results, but masizenze ngendlela right. At least explain prayer for 3 days so I understand that clearly. Now we are about singena kwindaba ye fasting. Qhubeka mamufundi. You do as you please. Yes. Ngayo nisuka nixhaphaze abasebenzi. Abasebenzi niyabaxhaphaza xa ufastile. Wena ungu-businessman or businesswoman, abantu ubaphatha ngendlela erafu. Read please. Verse 4. Yes. Ngomhla wokuzila iba sisiphithiphithi semfazwe. Iba sisiphithiphithi semfazwe. Nisuka nibethane ninqindane ngolunya. Namhlanje ke olo zilo lwenu lilize. Uyava yo uthi uNkulunkulu uthi you are on fasting but you gaining nothing on this fasting because you do as you please. Ibhlungu bazalwane fasting, believe me, I know ibhlungu fasting, ubhlungu kwenza fasting. Ngasuyenze right xa uyenza. That is my prayer. Yabona namhlanje ndiyavuya ndide ndafumana ichance yothetha ngefasting kakuhle. Ndingenzanga video edonsa abantu ukuthi ba fast. Namhlanje at least ndiya explain. Nditsho even kwalapha kum I know ayikuba mna I'm the champion ye fasting. No, I'm not the champion. Nami ndiyafana nawe ndiyayiva ipain ndiba yazi yabuya ngoku. Ndithi noba ndimangenyawo kube dizzy benodithi bengathi ngawa phansi ndiba yazi yabuya. So ingase mawuyenze right. That is my prayer. So that you will get results. So yena uNkulunkulu wayilungisa ibandla uthi niya complain and ithanda uhlobo nicomplaina ngayo because nonibona ngathi ndiNkulunkulu ongaphenduli kanti ndiyaphendula but lungisani yenzeni ngendlela right lento. It's part of worship. Read please. Verse number 5. Verse number 5. Yes. Kakade nithi olu lolu zilo lufunwa ndim. Usuku nje lokuba umuntu aziqobe. Usuku lomuntu uthiwa umuntu aziqobe. Yazi ba uthini ukuziqoba xa ukwi-fasting is when you are on fasting you don't pray. It's like hunger strike. It's like you are killing yourself. Ndiyaxoxa usebenzisa iBhayibhile yesiXhosa because it's very pound ayithanda indlela ibeka ngakhona. Le English yamana ayithethi ngohlobo lifuna ngalo. Ukuziqoba kuba kwi-fasting ulale the whole day. You can't be on fasting and sleep the whole day. You are killing yourself. Don't kill yourself the whole day you are sleeping. When you join isikhathi, isikhathi asikafiki. Yebo.
So I'm trying by all means ukuthi uNkulunkulu akusize, please. Fundi? Verse number 5. Yes. Kakade nithi olu lulo uzilo lufunwa ndim. Usuku nje lokuba umntu aziqobe. Yes. Ufike nithe tyeke inhloko ngathi niyingcongolo. Yava kuthiwa ufike umuntu ethe inhloko eziyekelela umzimba. Hey, le Bible le uthiwa umuntu uyamvuthina uNkulunkulu uthetha noIsaiah ngebandla uthi fika nizithe inhloko umuntu kwi-fasting. Ndikwi-fasting. Hayibo mzalwane utheni nje? Ndikwi-fasting. uJesu ngapha usinika ama-principles about i-fasting. Uthi when you are on fasting hlamba ube mhle. Bese ulungisa nenwele zakho zigcobe. Uzifake i-hair food, uzikame, inwele zakho ube mhle and show up at work. And jonga, I understand kunzima kwi-fasting if usemsebenzini. Take your time. So uzophakama esitulweni hlezi uwe phansi. Take your time. Uzaze ngone okay ngoba ndizophakama. So I need to be careful. Let me take my time. Even sebekubuza bunjani ithi hayi man andikho right. Even xa uzive fasting uva andiva sure. Uthi no man andikho right. God don't worry, I'll be fine. Yebo. So uNkulunkulu ayithandi mawufumanise omnye udabe obvious, omnye athatha ifone ashaya iselfie athi ayifake kuthiwa yabo mzalwane kwenze njani athi you am on fasting. Omnye usentabeni more for hey man, why are you killing ama rewards ekufamba uyawafumana nge-fasting oyenzayo? Bengafuna esihlala lapha kuye umprofeti uIsaiah. Ngicela ukhawuleze mama ungene verse number 6. Verse number 6. Yes. Okay, ngiqhubekeka ubungagqibi masiba. Yes, please. Nide nilale luthuthwini. Nide nilale luthuthwini. Ngamasaka. Ningathi kukuzila ke eso simanga. Ningathi kukufasta ke oko. Yabona abantu bakwi-fasting but uNkulunkulu uyarebuke indlela abayenza ngayo. Ingandikholisa njani ke into enjalo? How can it please me, that kind of fasting? Verse number 6. Yes. Naku okona kuzila ndikufunayo. This is the kind of fasting that I want and I desire. Zikhululeni imbophelelo zengcinezelo. Zikhululeni kuthiwa no, this is the kind of fasting I want. Free those who are wrongly imprisoned. Yava, and lighten the burden of those who work for you. Let the oppressed go free and remove the chains that bind people. Uyamazi uthini pa uNkulunkulu? Uthi before you do fasting, xolela naba ongeka baxolele. Because xa umuntu ungekamxoleli umbindile spiritual, there are chains of unforgiveness and bitterness ombambe ngazo. Ndiyabona nda spiritualize and uzuyithetha physical. So uthi uNkulunkulu on your heart, enhlizweni yakho, on your own heart, mawuzokwenza lenkonzo kuza kum, uthi bonke aba obazondayo nabathi soze baxolele naba njalo oba abuser noba ngabaphetha uthi uNkulunkulu at least ka uba inomusa kubo ubaxolele ubakhule, uthi break those chains obabambe ngazo, set them free. Uone authority yokuyenza lonto. Uthi that's the kind of fasting. Uthi uNkulunkulu sisasuka nje qale wenza kanje. That's why it on my own fasting on day 1 I purified myself before God. And I said, Lord, ndincede enzele umusa. Ndiyamxolela uba ndiyazikhulula nabantu endibabambe ngenhliziyo. That Lord, ndiyabaxolela ndiyabakhulula in my heart, in my spirit, because I want results. That's verse number 6. Verse number 7, share your food with the hungry and give shelter to the homeless. Give clothes to those who need them and do not hide from the relatives who need your help. Verse number 7. Because it's all about righteousness. Singing verse number 8. Verse number 8. Then your salvation will come like the dawn. Verse 8. Verse number 8. Verse number 8. Nam ke ndotsho ndiyenze mhlophe indlela yenu. Ndizawuyenza mhlophe indlela yenu. Yava ke ngoku uthi xa nenza right fasting,
indlela yenza right, then your salvation will come like the dawn. Indlela zenu zawuba mhlophe when it comes to career, when it comes to marriage, when it comes to your finances, when it comes to zonke izinto ozifunayo, then you will benefit because wenze right inkonzo ye-worship kwi-fasting. Then zonke ezaa zinto zifunwa inhliziyo yakho, you will benefit because wenze right. Read. Nezifo zenu ndozinyanga ngokukhawuleza. Uyava kuthiwa ngokukhawuleza izifo zenu ndozinyanga, uthi I will heal you and your wounds will be quickly healed. That's why besithi fasting iyayenza i-healing. Upastor Hanis wakhe washumayela apha esithi wasindiswa ene-problem ezithile but wathi akungena i-fasting uNkulunkulu wamnceda waphila. Ndiyacela ke uyenze under the guidance of your leader. If uyagula i-fasting ungavele uyenze nje, yenze under the guidance of your leader. Report it, uhlale phansi ne-leader yakho ukuze akuncede. Sezwana nebazalwane, funda ke mama, funda. Ewe, impumelelo yakho iya kukukhokelela. Yava kuthiwa impumelelo yakho iyokukhokelela, your success iyawuba phambi kwakho. You will succeed ezintweni ezininzi because ubreake izinto ebezikade zikulimita nezinto ebezikade zikubambile. Ubreake every chain, every spirit and every limitation. Everything usathane bekubambe ngayo ekulimitayo uyibreakile. Uthi uNkulunkulu indlela yakho izoba, your prosperity will come. Everything bikade ibambekile in the spirit. Remember uthi ulanduka ungubani umzalwane? uPaul. Uthi Paul in the book of Paul in the book of Ephesians, uthi thina we are blessed with all blessings in the heavenly realms. Uthi about chapter number 1, I think verse number 4. Uthi phasi nazo zonke blessings. Kuthi uPaul, ngicela uyifunda manje le ndawo andifuna uyiquote ngendlela engekho right. Ephesians chapter number, oh Nkosi yami, xoleleni man ngone waste isikhathi. I understand emsebenzini kusasa. Uthi Paul, yes, uthi Paul, all praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly realms because we are united to Christ. We have Ephesians chapter number 1 verse number 3. Uthi Paul, we are blessed with all spiritual blessings in the heavenly realms because we are united with Christ. In other words, we lack no blessing. Akho ntsikelelo thina esingenayo, sinazo zonke uhlobo lentsikelelo, but we have to understand the principles of the kingdom to unlock ama blessings in the spiritual realms kuze zizofika kuthi. Akho ntsikelelo wena ongenayo. You have all blessings according to scripture. You are blessed already, but kunezinto ekufuneke uzibreak ukuze zingalimiti into zikaNkulunkulu in your life. Siya understand what? Read mama. And the glory of the Lord will protect you from behind. Ndifuna nangesixhosa le ndawo. And the glory of God. Oh, look at the benefits of fasting when you do it right. Hayi man. Ubungangamsha bukandikhoyo bukuphahle ngenxa zonke. Which means the glory of God will cover you. Izawuqala ngawe iglory, uzawukhazimula your face, your eyes, your body izawugcwala inkazimulo. That's why nsithi fasting xa uyenza umuntu othanda uyenza awuzidingi nee-product as expensive zokuhlamba ubuso. You don't even need those products because fasting izawwenza umsebenzi. Wenza ube clean, isusa ama-pimples, i-fitted and everything ezilapha ku Isaiah chapter number 58. Isusa everything ku clean fasting, iya clean iskin sakho. If bungumuntu okade kuthiwa intoni le ntwana sorry lokuthi iBhayibhile lesixhosa inzima ne ndaxolisa manje ingxaki benento endifuna uyivelela apha ngegama lenkosi uJesu. So ke ngoku iyakucleana, isuse everything, isusa konke. Yes, amashwa, amabhadi, izichitho, iziqalekiso, you name them, iyazi remove. Bakhona abantu ebusweni babo banama-pimples amabi angekho right. You understand? uNkulunkulu unepower xa wenza fasting ukuclean loo nto ibe yihistory. Beyihistory uba ndandikade ndinje but look at me now. Benefits.
verse number 9. Okay, let me read on verse number 9. So verse number 9. Then when you call, the Lord will answer. When you call, which means when you pray, the Lord will answer. When you pray, the Lord will answer. When you pray, the Lord will. These are the promises about the fasting. When you pray, when you call, the Lord will answer. Yes, I am here. And he will quickly reply. Awukhawuleza aphendule ngespeed. Ithi xa igqibezela verse number 9, remove the heavy yoke of oppression. Stop pointing your fingers and spreading vicious rumors. Let us go back to our scripture. Chapter number 10. Sivala ngayo ngosizawuvala. So ndifuna uyibambe lento ukuthi fasting is very powerful. Ne benefits ezi right mawuyenza ngendlela right. Oh dear Lord, believe me. Ne benefits ezininzi. Fasting isenza izinto zenzeke ngespeed. Into ibiza kwenzeka in 5 years yenzeke quickly because fasting uyenze ngendlela right. So back to Daniel chapter number 10. Ungayivala iBhayibhile yakho. Ubhale phansi. uDaniel on the very first day fasting. Masiqale kule ndawo. Xa ukwi-fasting you will be exposed spiritual. You will be exposed. Loo nto ibhale kwi-diary yakho. Every time ungena fasting you must know that you will be exposed spiritual kwimimoya. Demons will come to attack your fasting. Umuntu okwi-fasting uathekwa kakhulu ngamademon. Jesus Christ was on 40 days and 40 nights fasting. Amademon aza azom-athekwa. Usathana um-atheka i-temptations zoba makajika amatye abezizonke adle. Zonke eza temptations ezazithethwa phaya kuJesu ku-challenge fasting akuyo because spiritual u-exposed. Amademon ayambona ukuthi uzile ukudla uyathandaza and uzawugaina a lot from the Holy Spirit. That's why engasoza amademon avume. You understand? Avume ukuthi yenze fasting and uyigqibe. So into ebalulekileyo nansi ke ngoku, yilwa, you have to fight. That's why I said to do fasting you need faith, patience and endurance. Uqomba andijiki ndiyaqhubeka ndiyathandaza ndiyalwa noba kufika i-attack uvuka uthandaza. That's why nsithi don't sleep as a lot when you are on fasting. Invest on scriptures and prayer. So uDaniel here uyathandaza, yasuka ingelosi from phezulu ezulwini yehla nempendulo. Ithi mayifika ePersia iphethe answer. Mayifika iphethe answer ayikwazi yofika kuDaniel because the principality spirits are in charge of the territory, because kunama territorial spirits. There are territorial spirits that are in charge of Johannesburg, in charge of Aidujwa, in charge of Thohoyandou, in charge of Nelspruit, Polokwane, Cape Town. There are spirits that are in charge of the gates of these cities. Every city, every village, there are demons that are in charge. So ke ngoku uDaniel kwenzekile wakwi 21 days fasting yakhe. On the very first day, amademon that are in charge of the territory athi we will not allow the angel of God ukuthi izofika kuDaniel imnikeze impendulo. uDaniel waqhubeka wathandaza. Hesba eqhubeka ethandaza kunzima kwi-fasting yakhe. Akazi ukuthi in the spiritual world already there is war. Le ngelosi yehle iyodwa as a messenger. Yona ayikho designed for ukulwa. It was not specially created ukulwa. Yena uyi-message uphethe delivery. What uthixo xa ethetha le ngelosi kuthiwa yabiza the archangel uMichael, yafonela kwa-minister of defense uMichael, wayibamba ifoni uMichael, wathi Michael ziyabuya ePersia, ndithunyiwe sithi mandihambe ndise impendulo kuDaniel. But the principality spirits that are in charge of the territory awavuma ndiyofika kuDaniel ndimnike impendulo. Amademon, the reason engavumi ukuthi impendulo yofika kuDaniel, uDaniel uzoba ne-testimony engazisi revival kusindiswa abaninzi. Uyayazi ipower ye-testimony. Ipower ye-testimony after umuntu ene-encounter with God.
Lord testimony ine-power yokudonsa abaninzi basindiswe. So that's why amademon esithi we will never allow this angel ukuthi ihlangane noDaniel, uDaniel abe ne-encounter, uDaniel abe ne-testimony, because we will lose many people in Babylon. This is our territory and ababantu zizilave zethu. We use them as our slaves. Njalo njalo. They are building our kingdom. We cannot allow the angel of God which is ofika kwaba war until wehluma iken. For 21 days there was war in Persia, in the spiritual world, between the angels of darkness and the angels of light. Yaba war for 21 days. Daniel had no idea ukuthi there is war in the spiritual world, but uva ebulaleka kwi fasting. But into endiyithanda ngoDaniel, waba faithful kwi fasting yakhe, waqhubeka wathandaza. The more ethandaza is the more the angels of God were winning in the spiritual world. If uDaniel wayibreak ala fasting, yayingazufika impendulo yakhe. Break fasting. Ukubreak fasting ayisingomoya ingcwele ngamademon. Wonke umuntu othe kwi-fasting ayibreak fasting before isikhathi ebevumelene ngaso nomoya ingcwele, ngamademoni are in charge of i-territory, le ndawo ohlala kuyo. In other words, wohlulwe imimoya wale ndawo ohlala kuyo. That's why xa ungena i-fasting ufuneka ube nokholo, ube nenkani yokukholwa. Uthanda uzuyibreaka le fasting. Noba umzimba uvumba ndithandaza, I will pray. Noba ukholwa lukho, I will read scriptures. Noba ndithi ndiyifunda iBhayibhile akunanto endiyizwa, I will force myself to read scriptures. I will force myself to pray, because ndiyazazi benefits ze-fasting. Amademon are in charge of the territory. Ayadlala. I will penetrate. Umthandazo wami uzawudilisa zonke itower, ama-strongholds, zonke into limit abazalwane in my area. I will not be limited by demons. I will not be limited by the devil. I will not be limited by anything. I will keep on praying for 21 days. Daniel, he was motivated to push. So umoya ngcwele wathi uDaniel thiyo umoya ngcwele ndiyaphela ngase ngaphola noba itiye, athi umoya ngcwele keep on praying. Njalo voice encane umoya ngcwele uthi pray, don't give up. Sekufutshane phambili. Wafika uday number 10, wabajonga uDaniel shelo 11 days. Ndiyasola nale fasting be10 ndizawungena 21 days. Uthi umoya ngcwele carry on, don't give up. Keep pushing. Wapusha uDaniel ku-day 21. Ingelosi yafikelela iphansi etrasini, sekunzima nophakama. Ithi ingelosi vuka Daniel, kuthiwa he was shaking and scared. Kwenzeka i-encounter. Emveni koxa efika uDaniel, ingelosi ithi lalela apha wena, ndaphuma ku-day 1 uqala uthandaza, kodwa ndizofika ku-day 21 because of the territorial spirits. Amademona le ndawo kuyo. Wathi kodwa sendifikile because ndibiza uMichael. Uthi njengoba ndilapha ndizokunika impendulo, iwar isaqhuba phezulu. Kusenzeka phezulu, there is still war in the spiritual world. Uthi wabe semnikeza everything ayithunywe nguNkulunkulu. Wabe sesithi uqhubeka kuthandaze because ndiyahamba ndibuyela khona ezulwini ndisimpendulo. Uthi uDaniel, thank you. Unisela impendulo ethi uNkulunkulu ndiyabonga. So ndizama uzoveza into ethi i-fasting ikwenza ubreak nakwizinto ezibonakala zi-impossible, nakwizinto othi xa uzijonga bangajonga ndazi bangaphumeka kanjani, but i-fasting yakuthatha ikusekude inkonzo e-fasting. Don't fast for wrong reasons. Zongena apho ngomso. Don't fast for wrong reasons. Ninikhumbuza, I will teach that. Kodwa namhlanje funa ke sithandaze. Moya ngcwele maka revive faith, a revive fasting in our lives. Noba yalahleka i-fasting ebomini bakho. Omnye wagqibela 3 years back ukwenza i-fasting. Omnye wagqibela last month. Omnye wagqibela 2 years back. Omnye wagqibela last year. Omnye wagqibela ngoJanuary. Kodwa namhlanje yabuya i-fasting ebomini bakho. Noba yintoni uSathana ayibambile in your life, we are breaking it
in the name of Jesus. Umoya Oyingcwele makaqale ngawe, be delivered wena kule fasting esikuyo. Yabo njengoba ndithetha ngalama demon ndithetha ngawo andifuni wesabe. Tomorrow I'm gonna give you as onke ama-weapons. Onke ama-weapons. Ngizothetha ngale nto ukuthi don't fast for wrong reasons. Number 2, bese ndikunikeza zonke ii-weapons to understand i-power. Namhlanje bendifuna umoya Oyingcwele asincede ukuthi yintoni eyenziwa yi-fasting kuwe. So masiqale ngawe namhlanje njengoba day 1 noba uvashu noba ulambile noba kunama-temptations yimimoya ifuna uba yidla ungadli. Uqhubeke uthandaze, mphendule njengoJesu uthi Satan uyathanda uthanda, I'm gonna break fasting on Saturday ngo-12 and I will keep on praying and reading scriptures. Benenkani yokusindiswa, benenkani yokukholwa, benenkani yokuthandaza, thandaze ngenkani, push yourself to pray, push yourself until uthi hey uthi uyoyigqiba. You understand? So namhlanje kayithandaze phezu kobomi bakho. Baba wethu ona amandla, ndiphethe umlilo ongacimiyo. Mlilo ongacimiyo, mlilo namandla, mlilo kaMoya Oyingcwele, mlilo wasezulwini. Hayi, mlilo oqhophoza, mlilo odiliza amadonga, mlilo ophula ama-chain kaSathane, onke ama-chain kaSathane, ijokhwe, the yoke of the enemy, we are breaking it in the name of Jesus. Ama-chain enza abazalwane babe zii-prisoners zemimoya, benza abanye babe limited, abanye babreak fasting. Ngegama likaJesu, we are breaking every spirit, every power, every principality, demons and all the forces of the dark world ezilwa nenkonzo yokuthandaza, ezilwa nenkonzo yokuzila ukutya. Madimoni kaSathane, ndiphethe umlilo ongacimiyo, umlilo namandla, umlilo ohlula imimoya. Ngegama likaJesu yatsha, ndiyayidestroya namhlanje. The devil is a liar. Ndithumela amalanga bomlilo bonke abazalwana abalapha kule service namhlanje. Father, we pray for their deliverance. Abanye Moya Oyingcwele badinga deliverance serious. Deliver your people, oh God. Utshile ezwini lakho wathi masingena fasting siyenza ngendlela right, wisizothola deliverance. Go break into ezininzi. Baba wethu onamandla bayakhululeka. Touch your people and set them free in the mighty name of Jesus. Kuvutha umlilo ongapheliyo, vutha umlilo ongacimiyo emizimbeni yabo, bava umlilo emizimbeni yabo, bava inkululeko kwiindawo abahlala kuzo. Moya Oyingcwele sithumela amandla omlilo, amadimoni agade abazalwane, amadimoni alandela labazalwane sibafake emlilweni. I pray phezu kwaba bantu abayi-512. Lord, I pray phezu kwabo bonke. Wathetha ngomlomo umprofeti uIsaiah, Thixo wethu onamandla, wathi makafundise ngefasting, indlela eright okwenza ifasting. Moya Oyingcwele bayakhululeka, qhawuka izibopho, qhawuka iziqalekiso poverty, izono ezinamandla, iziqalekisa imigqwaliso, amasha, amabhadi. Moya Oyingcwele ziyaqhawuka, ziyatsha, zonke zikaSathana ziyapakisha, ziyahamba. Kuvutha umlilo ongacimiyo, vutha umlilo onamandla, the fire of the Holy Spirit seyikhona. Yeyi nina mimoya, ngegama likaJesu, pack your bags and go, ngoba sewukhona umlilo. Kuyatsha nasemkhathini apho baplena khona indlela zo-attack amakholwa. Moya Oyingcwele, I pray and I set them free in the name of Jesus. Oh my Jesus. Khawuthandaze nawe, pray. Khawuconnecte kulo mthandazo. Please connect in this prayer and pray. I want you to connect in this prayer and I want you to pray and set yourself free. This is your day of deliverance. Mean your deliverance namhlanje. Be free. Be free, be free, be free, be free. And we fasting, pray until you break through. Thandaza until uyise amadonga uSathana wakhila yawa. Hey, iba nesibindi, iba bold, tsuba ligwala. Iba bold. Lama demon akwenza ube ligwala. What destroying ama chain lawo. That is the yoke of the enemy.
break it in the name of Jesus. Break it in the name of Jesus. If fasting is an anointing, if fasting is an amandla, if fasting is an omlilo, if fasting iqhawula izinto ekuthiwa aziqhawuki, namhlanje makwenzeka ummangaliso woba wena ube free. Abalalwa ngamadimoni bathi xa belele ebusuku baphuphe belalwa yimimoya, namhlanje uthola deliverance. Umzimba wakho, your body is the temple of the Holy Spirit. The devil is a liar. Inyoka zakhe ziyatsha, ndibona inyoka zisitsha namhlanje. Every kind of snake that has been attacking your life, kukhona umlilo ovuthayo in the name of Jesus. Thandaza ube free. Thandaza, thandaza, thandaza. Yeah. Thandaza, thandaza, thandaza. Set yourself free in the name of Jesus. Thandaza, thandaza, thandaza. Bawukunelwe vomita, vomita. Kwenzeka ideliverance, uyakhululeka ngegama likaJesu. Kuvutha umlilo onamandla loo ndawo ohlala kuyo. Amadimoni ebekade ehlala kuloo room, ehlala kuloo yard, kuloo ndlu ohlala kuyo, ayatsha gama likaYesu. The devil is a liar. Vutha umlilo yonke indawo. The devil is a liar. Ama-territorial spirits in your area niwafake emlilweni, ayatsha ngegama likaJesu, ayatsha in the name of Jesus. The breakers zonke icase, onke ama-spirits a-operator kuloo area ohlala kuyo, kunomlilo ovuthayo. Ah, my Jesus. Oh, my Redeemer. Naba bantu bayakhululeka, nasi ifamily siyakhululeka, naba bantu umoya ingcwele uyabakhulula. Bona abantu bekhululeka, bona abantu bekhululeka. Allow the Holy Spirit to set you free in the name of Jesus. I silence every voice ethetha into ezinegative ezindlebeni zakho, onke ama-voice of the enemy athi break fasting ngegama likaJesu, ayatsha. The devil is a liar. Umthandazo wakho uyakhululeka, ifasting iyakhululeka, everything ebanjwe ngamandla obumnyama in your life iyakhululeka. Khaba amadonga usathana wakhile, ama-strongholds siyawabreaka, siyawatshisa, siyawadestroya. The devil is a liar. Dilika intaba, every mountain eme phambi kwakho namhlanje siyayidilisa, iyawa, siyayiqhawula, iyatsha. Amadimoni ezono, idimoni elikupusha uba yenza izono, elo dimoni namhlanje nilifake emlilweni. Igazi likaJesu is setting you free. Be free in the name of Jesus. Ah, my Redeemer, my Redeemer, King of glory. Fire of the Holy Spirit, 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 fire of the Holy Spirit. The fire of the Holy Spirit, be free, be delivered right now, be revived. Thatha nanga amandla emvuselelo, thatha nanga amandla emvuselelo, thatha nanga amandla emvuselelo. Be revived, be revived, be revived. Ukholo liyabuya. Ukade ungenayo ifaith ukuthi wena ungafasta for 3 days, kodwa namhlanje liyabuya ukholo. Nalo ukholo liyabuya. Faith is restored in the name of Jesus. Hunger for prayer is restored. Hunger for scriptures, for reading the word of God is restored. Hunger for fasting is restored in the name of Jesus. In the name of Jesus, be revived, be revived, be revived, be revived, be revived, be revived in the mighty name of Jesus. Ah, my Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Zonke zo addiction break. Ama wrong attitude. Break zonke zo spirit. Thank you, Jesus. Yabo umoya ngcono usincede namhlanje. Xa ungumzalwana afuneka ube ngathi uyi-iPhone. I-iPhone ichargewa oko, ibhetri layo liphela fast. So xa ungumzalwane zicharge ugcwale. Ungalindi ibhetri lehle. Take scriptures and feed your spirit. Read the word and feed your spirit. Uthandaze, uzigcwalise, uzimpombe, ugcwala amandla. We are coming back tomorrow same time, 8 o'clock until 6:30. Sorry, until 9:30.
We are closing, bazalwane. May the Lord bless you. I love you and God loves you. Qhubeke uthandaze. I love you. I-message uzoyithola ku-YouTube. You can go and subscribe on YouTube. Search Pastor Q Sivungu Ministry. Cela umuntu ozonceda nibhalele phaya. Yes, Jesus. Next week siseSoweto. Hayi. If umoya ingcwele usebenza sisefonini, how much more masikhonza sendaweni eyi-1? I want to see you next week, Saturday, eSoweto. Please, next week, Saturday, asibonaneni eSoweto. Next week, eSoweto. Please. Next week, asibonaneni eSoweto, ePinville. iPinville close to Mamponya Mall. Ama-details akwi-poster, ipost ikhona la. Usister Zimasa, please, cela ubhale i-address. Cela uyibhale. I'm not sure uba ifakwa njani ngosho before kanjani ipost benzayifaka apha niyibone. Ake sihambeni sonothandaza sonke eSoweto next week nge-1st ka-August. The 1st ka-August, please let us go and pray together eSoweto in the name of Jesus Christ. Wena ose-Cape Town, wena ose-Eastern Cape, wena ose-KZN, wena ose-Northern Cape, we'll make sure that we are on live for nini. Awunothi useMpumalanga ungezi. If you are in Mpumalanga, come and join us. eKZN nzobe ndipha ngo-August. Ikhona ibranch esinayo. Ukhona uSunday enzomkhonza pha. La weekend ye-7 nzobe ndiseDurban ePine Town. Zokhonza pha kula weekend. La branch kwela cala ndizokhonza ngoyephaya kula weekend ye-7. Ndizokhonza khona eDurban. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Nilale kahle. Qhubeka uthandaza ufunda iBhayibheli, umoya ingcwele akuncede in Jesus name. Ofuna unikela animvaleli ngaphandle bazalwane. If you'd like to give in this ministry, you are more than welcome. You ungathanda usupporta, uNkulunkulu akuncede man, unikele. Seninzi wento esizifunayo, safuna uthenga ne-sound system, a full sound system. So if nawe uyabenefita kule ministry and ungathanda ukunikela, you'd like to give, please ndicela unikele. Nakomnye buza account number. Ndicela ukunikeza inamba yami lo buza account number. Please take my number. My number is 071 94 98 702. That's my number. Isebenzisa uCapitec. If ufuna account number, I can give. Cela WhatsApp ndizokunika so that uzokwazi ba unikele in the name of Jesus. That is my number, 071 94 98 702. Please take it and WhatsApp me now. If umoya ingcwele uthi nikela like now, please don't waste time. uSathane uzofika azokuconvince otherwise. Yenza ngomoya ingcwele asathethayo. Soweto, are you ready? Hayi. Khulu into ezokwenzeka eSoweto. I know without a doubt. I-bad news ke bazalwane zithi on Saturday ndingena for the last time on TikTok. Nangomnye pha testify already uthi I felt things leaving me. Azikwazi bazingangakushiyi. This is the platform of fire. On Saturday ndingena for the last time apha kuJuly. So next week andifuna ufellowship, funa uhlala nomoya ingcwele next week and pray alone. So anduzufumaneka is from Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. I will not be available on TikTok because ufuneke ndiyothandaza. Hlale nomoya ingcwele. Yeah. I-service yona will be live. Don't worry about the service, will be live. So ke ngoku Saturday ndingena for the last time this month. Then yosophinde siyobonana eSoweto xa senza live. Then after i-revival yaseSoweto, I will be back ku-live. Bathi ba ready eSoweto. Invite as many people as you can.
nge-1 ka-August sobe seSoweto sine-revival, so sizobe si-live. U-August we are coming back, don't worry, but ndisawukhuleka, so I need time nomoya ingcwele. Amen. Baba yini ke bazalwane, nilale kakuhle. eSoweto uzova, don't worry.